Imu su he na ka he chu ke. Imu su he na ka he. Hello. Pastor ho lungset tah in arrange akibol dungjuiyin, hiche lang hin eihung toupi leu kipa um inte, lamkai te ho. Chule mipi jong hung tam diu ding hijeh in, Central Committee ho jong seat lamkai te hon eigonpeh dungjui uvin, kiha sol louvin, Pathen minin itouna diu amun mun hin phat gape thei leu hen phan tin, chutoh lhonin tuni lai hi program jong sao thim ding ahin, i timing jong ahitan, Central Choir hon Pathen vahchoi la eilamkai untin, ban neicha program itol diu ahitah toh lhonin, phat jouse a sei lou leu, itouna ding ho hidia lamkai te hon amun mun ilo diuvin ikideisah uve. Hello. Pathen vahchoi la sahna pan tau hitin, hiche ikipat masang uvin Pathen vahchoi la sahna ding uvin. Keiman taona hin mang nge, tao te. Ka kipah uve Pa, na lungsetna nei chan uva, tuni nilhah phat pha, phat hoi neipeh uva, nangma houkhom thei ding le na thu le la te ho hung kimangcha khom thei dinga, na chate mi hijat, nau in thing sung nei puilut jeh uvin, nanga kipa thusei na min loupi ka thangvah uvin ahi. Tu phat tah hi Pa, nangma kahin vahchoina ding uva, na vahchoi la kahin sah ding ho, nangman phatthei nei boh peh uva, akikhom khom ho jouse a dinga hi Pa, nangma lama halthahna ka nei thei nau ahi, thei ngeina ding nangman ka sah ding u na vahchoi la ho jouse phatthei nei boh peh ding uvin tin, Pakai Jesu mina na kiang bula ka tao hi. Amen. Huhhingpu ngailutna ka he, ti la na sao te. Hello, hello. Houbung la number 455. Ngailutna kidang tah chu ahi. Vana konin ahung kumlha. Ei ngailut le ei khutu hinte. Lathah number 320, Leiset ponin kiphela jongle. Khopi dettah chu keiman kanei tai. Pakaiyin asem Zion khopi chu. Chu katonsot in. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona dem, o sopi. Kei sang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Leilung ngainan puimang kha nate. Damlai hinkho ngaichat thil atam e. Pahbang hinkho potlem ding koncha hi. Pakai natong ute. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona dem, o sopi. Kei sang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a dingin pil ding. Nilhum kon vaiche phat ahitai. Vantilte le mitheng che masa ho. Pumpi le baja thon eina ngah jing ui. Vana kilamto ding. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona dem, o sopi. Kei sang le chun tonsot kot kahon hom lou ding. Pakai Christa lalna gam a chun. Leng le lal chaga genthei um talou. Phat nunung chan geiya eipuilhung pau, Pau Pathen, amasapen in thangvahna napeu tin. Tuni lha kimanchahna diu hin simdoh ta dinge, amasapen in. Conductor Mister Seikholal Haokip ahin, Praise and Worship chu ECA Centre Choir a konin ana ngailha tauvin. Thangvah taona Upa Onpao Haokip, vahchoi la sa ding Nu Tinbem, hiche ama chang hitalou ding, gollhang Dadem toh ahin sahbom ding ahitai. Hiche vahchoi la amani a kona ingailhah jou tengule, Mission Secretary pa phat ana peu tin. Ama phat jouva vahchoi la sa ding hi ECA Centre Choir ho hi, khonei khanglaite ho hi, keiho hin toh ding, tham ding aum jeh in, amasa lang ana ponsah tauvin ati jeh uvin, hiche laiya hin khonei khanglaite ana kigong uvin tin. Hiche Centre Choir ho hi speaker pa kichai jouva ding hung hitante. Thusei ding Reverend Lunkhosei Haokip, vahchoi la sa ding Gollhang Ngangam, kipa thuseina Upa Sutjamang, Chairman MED ECA. Laiya vahchoi la sa ding hi Centre Choir ho hung hi diu ahitai. Benediction hi Upa NT Kama, hichu tunlai kimanchah diu hin ahin, Bible chang khat sim katin, kasim jou tengle tao ding pa ana kou ute. Lhagaova vaicha ho anunnom ahiuve. Ijeh inem itile vangam chu amaho ahi. Athutheng isimdoh u thuneipa in, ECA gamsunga lhagaova ivaichat jou theina diuvin athah in phatthei bohpeh u hen lang, tao ding pa ana kou ute. Kakipah e, Pathen henga taona mang kate. Eilungset uva, hinkho le phat pha eipeu, ka Pau Pathen. ECA Mission Delegate Conference apatna pana, tuni chan geiya nalungsetnan neihin mapui uva, vaihomna ho jong kitup tah a kahin chai thei uva, tujan kaphat u, achai jan phat ho jong hin pan thei kit dinga kaum tah jeh uvin, kakipah uvin, namin loupi sangtah in kathangvah uvin, nakoma kipa thu kasei u ahi. Ka Pau Pathen, tujan kaphat u chomcha napanpina kangai uvin, nathu hing phong ding nangin hin mangcha inlang, navahchoi le thengsa ding ho jong nangin hin dinpi inlang, mipi hung khom ho jouse hi nang phattheibohna toh kikhendoh thei dingin, tu kakipat kon uvin keima lhasam le hatlouvin kabonchauva dingin, navangbohna le namalsomna ho ngaicha in nakoma katao u ahi. Loupina jouse nangma hung chang inlang, nachaten lhagao lam vangbohna le malsomna toh phatthei neiboh diuvin, athisan thengtah a eilhatdoh hung Pakai Jesu mina koma kahin thum ahi. Amen. Vahchoi la sa dingin Nu Tinbem le Gollhang Dedem ana kou ute. Amani phat akilansah jou jou le secretary pa phat ana pe kit u hinte. Hello, hello. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, Pathen loupina kamu chen tai ti chu hin sa ham inge. Hello, hello, hello. Pathen loupina kamu chen tai. O leiset in achih dan helou. Khogil thimte doh jou lou. Lei thil tena kite thei khonte. Asang in aloupi e. Jei le thimte oi thim jou lou. Leiset pumpi sanga jong leng jou. Amen. Angailutna aphatna athimna. Molsang chung huma kut kadot in, o lei hoina mihem hing bang, Pakai lhagao aleng le in, chonna mun ding avaimo e. Asang in aloupi e. Jei le thimte oi thim jou lou. Leiset pumpi sanga jong leng jou. Amen. Angailutna aphatna athimna. Ei ngailutna agil dan hi, o heleu hen lhagao mang ding, thina lam jon i ngailut ding, Pakai kouna aging jing e. Asang in aloupi e. Jei le thimte oi thim jou lou. Leiset pumpi sanga jong leng jou. Amen. Angailutna aphatna athimna. Leilam hina mi nei ol chalou. Sil ding, chen ding, neh ding ei pe jing. Lhagao lama chonset ding sa. Hei lhatamna vangam kalhun ding. Asang in aloupi e. Jei le thimte oi thim jou lou. Leiset pumpi sanga jong leng jou. Amen. Angailutna aphatna athimna. Loupina Pathen chang ta. Mission and Evangelism Department, ECA Delegate Conference tujan achaina nilhah jan chan eipui lhung uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tujan phat na mun chom chom a pat a hung kalson a hilai mun a hung ho jouse, Pakai Jesu Christa minin Mission and Evangelism Department Committee ho thalheng in kangailutna salam chibai kahin bol e. Tuni la eiho lah a lamkai hung pang thei ho, hung kikhom thei ho, ngailutna neitah a Amaho hi kaga phondoh nom kit in, kin chom chom jeh a, thil chom chom jeh a boi ahi jeh uvin tujan phat na hung thei ho hi kipa um in, amasapen dingin Reverend Thongzamang, Finance Secretary, hung dingdoh le kipa um inte, Jesu min in. Khut beng ute, kipa vetsahna. Abana Reverend Kamkholun, Secretary Ministry. Abana Reverend Hemkhomang, Principal, Discipleship Theological Seminary. Tuin abana thilpha bolna langa hung lut ing katin, program khumkhana ahilouleh benediction toh kilhonna in bolpeh ding u Upa N T Kama, chulanga hung potdoh hen lang, hung dingdoh hen lang, chair le vice in chepon hi kipa vetsahna in silpeh lhon le kipa um inte. Abana Vice Chairman pan in kithopin tin, Chairman pa ding den in tin, houbung te chunga kipa vetsahna in bel sa kapeh nom uvin, kipa um kasa mama uvin. Hitabanga houin nomtah, ahilouleh gehna ding mun nomtah, compound nomtah eiphalpeh uva houbung te hin, houbung chairman pa hung in tin, Aban kit na tun lha Pathen thu ngai lamkai ding u Reverend Lunkhosei Haokip, ama jong hiche hung kilah le kipa vetsahna in chair khut a konin. Abana, aban ban in hin kou jeng ing katin, ikikhopnau live telecast in bolpeh uva Doctor Jampa le aloi ho, chulai mun a hin hiche kipa thilpeh hi kapeh nom uvin hung kilah dingin kahin kou e. Live telecast in bolpeh uva program lai mun a hin kipa vetsahna in. Apet petna mun chom a kona jong in vet theinau hi ama le aloi ho tompanna jal a hin kakipah lheh jeng uve. Abana aging thei langa eisuh gingpeh uva mic operator pa jong hiche hung kilah dingin kaga hetsah kit e. Ama um hih hen lang hile kiboi mama ding ahi. Abana D Phailen Church Choir, amahon jong Pathen vahchoina la ngei tahtah in sahpeh uvin, ikipah uvin, kipa vetsahna hiche kipe ding ahin lamkai pu ahung tan, kipa ume. Amaho hi lasa them a them ahi. Abana, itouna ding u le ithilbol ho jouseu eivetkaipeh uva usher ho khat penpen la hin, kei amaho sese a dingin kapang jou nai ti ho khat hung in lang. Lai mun in hung kilah u le pha inte usher ho, nana hoppi diu aban bana, koiham khat penpen hung uvin lang. Nachangseh a nana kikoi den lou ding ahi o. Abana Pathen vahchoina la eisahpeh uva nungah Niangboi. Kipa ume, kihot jih jih jeng ahi, tuin kala sah jong chu. Abana Nu Tinbem, Ama hi Pathen vahchoi la ana sah ahile, chairman pa hin nupi hi lang ana het phah ji lou ahitai. Abana Golhang Ngangam, ama jong hin eisahpeh nalai diu ahin. Abana naote ho kipa mama jeng chu ECA Central Choir ho hi thilpeh tamtah akipe nom uvin ahinla, dei banga, lungti banga hi kipe jou lou ahin, lamkai coordinator pu um le, um a, hiche hi hung kilahpeh u le, hung sang hintin, ama in, aban chu ama in bol thei thei na bol tante. Abana hin thil ikimanchah dan u, ajo teng jongle report um nalai ding. Vaihomna jong record eibolpeh u tou cher cher jeng u. Pu S Khailun Haokip hung hen lang, hiche hung kisan kit hih un, na thil jih man na type ta na, na computer bolna, keihon jong kahin hetpi uve, ti pa chu ahi. Abana Pu T Gentinlam Haokip, na thil jih na khut khamna ho. Abana Pathen vahchoi la eisahpeh uva Golhang Dedem. Ama jong tujingkah Pathen vahchoi la sah chu ngainom um mama jengin akingaichim thei poi. Abana tu chunga lhacha eipanpi ho hi anom thei mama in, abu hon ami hon jong atuin, manager pa jong thuphon athimin, ama jong kitahsan lou, eiho jong eitahsan lou hin, thil avet jongle not mai mai nge ti ji hin. Hitabang geiya chu ama, hichun lhacha ho, alamkai pa aum ahile, upa pu um am, hiche hi, ama not mai mai nge tin, kei jong hiche hin pe mai mai lhon inge, chairman pa toh. Na tupa a chu nang thusei copy ta. Kipa ume, chair ana tou kit hen lang, ilou a hung panga, ajo a, phondoh dinga kikoi um nalai in, Youth Secretary pa Reverend Paokholun, ama jong hoiya um am? Aphai. Abana Reverend Doctor J Lamboi. Hoilanga um am, hung dingdoh pi kit le department te. Langa hung tou le phante. Usher ho, langa hin, hin sol uvo. Kaphon thei chan chu tante, kakipah e. Amasan Mission Delegate a 45 vei channa manga hung lamkai ho seh le mipi ho nabonchauvin keiman Phailin ECA houbung thalheng in kangailutna le jana salam kaga bol masan ahi. Kidin da hen lang hile, khoneite hi kipah lou a do ti khauvin nate kati a. Tom ngai tah maiya kahung din ahin, program um laiya gadin le a thu kasei le ho jong hi kiphat lam kisun le um lheh jengin, ahinla kasei ding jong hi eiho General Secretary pa le ECA pumpi a moderator, amateni kah a katou a ahile ka nervous thim in, kasei ding jouse hi kahai gam thim tan, kisun le um in. Ahipi jongle, tuchung Phailin ECA houbunga tobang conference lentah mai khat iga kou uva, neihung lhahpehna chung hin kangaito uva ahile, houbung hi lamkai hon manna nom khat anei phat uleh, chini bong noi ahung choi uvin, kei chu kalung asai in. I houbung imat dinga lung kigel a kibol ahin, keiho chang kikhopna ding le, neo diuva kisah a, ehbuh jong hi khat tou bol ding, thoveng tah a bol ding ahin, ECA a dinga tohgon um jeh a, mun le mol lenpipi kichoh a, kibol in nanghon chini bong noi nahung choi un, nahung jih uvin ahile kisun le la um e kana ti in. Tua jong hin program dang dang jong ECA level a aum a ahile, ahung kilhut laiseh a keiho hi kipah pah jeng kahiuve ti jong hi kaga phonglang nom in ahi. Chule tu chunga jong hin ivetna ahile, ei jong ima kilou vangin dei bangin akichat lou, man behseh hih in. Hijeh chun igehna lam u jong hi nom ham nom lou ham jong kihepon, nungah gollhang hon ajut theng ban u chu kamu lou ahitan. Chule lamkai ho jong hi agehna diu akikohpeh khel a hi pha ham se ham ti jong akivetpeh hih in, akitup lou, ijem ti aum ahile, ilhachapu, upapu akingansen ima jouse a hi, ama hi keiho houbunga hung hiti lhachat le lam a hi fel tah mai ahin. Chule ex service ahi jeh a hi kitup mama mai ahin, hijeh a chu ama hi kimong a, kitahsan a, ama hi pumngan a kinganse ahin, hijeh a hi alhinglou ipi ham, ilung-oi louna diu hi va um jongle, keiman lamkai ho chunga Pathen minin houbung pumpi thalhengin kipah thu kaga phongin ahi. Chule hou lamkai pastor ho, upa ho, committee ho hi, eiho ECA hi ivangphauvin, ICI pastor ho khat toh kahoulim uva ahile, hiti hin kamipiu hin keiho lamkai ho, pastor ho, upa ho confidence einei teh ui. Ajeh ipi ham itile, Thadou ho, Vaiphei ho, Gangte hon Christmas New Year noptah in amangun, imacha atipouvin. Ipi atile Hmar le Paiten Christmas iman lou ham, lamkai ho hi tahsanna na um tapouve eitiuvin ahile, dih dingin katahsan e atin. Hijeh chun lamkai hovin program loupi tahtah iga gon uva, imipi ho tobanga chohalna phat iga manpeh ho hi, lamkai ho chunga jong avel avelin Pathen minin keiman kipah thu kaga phongin ahi. Seiding tampi um jongle kiphalam pumpuma kahung din ahi jeh in, hichan a chun ga ngang kate, kakipah e. Bana nache lha kit utin, Khotol EWD department a kona hetsahna thuphon khat hin simdoh inge. In thah building aphat, jan kikhop kikhen, tilkhouna thusei ding, Nu Ninglam Touthang, Treasurer. Amun, Pa Jangkholun in, Central Road. Nute ache thei chan che khom ding. Chu numeite secretary a kona hetsahna ahi e. Chule, tuni lha houbung soma hung lut ho, ahin pe ho hin simdoh ing katin. Alhandoh dingin MED Vice Chairman Pastor Hehen nakoute. Hemkholal, Neihoiching, Manglun, Joneilhing, Sonthang, Lutkhopao, Lunminsei, N Nemkholam, Alhingtouthang, Limkholun, Hoinu Haokip, Heminlen, Henkhojang, Lamthenkim, Thongngulchung, N Kaminlun, Thangjalam, N Hoipi, Upanu Kholkim, Helthang, T Kimneilhing, T Nemvei, N Manchin, Lalneihoi, L Seimang, KB Lama, Khaiminlal, Janglun Haokip, David Janggoumang, T Thangmang Haokip, C Paongam, mi 31 na kona soma hung hi Pastor Pu Vinlhan na neipeh u phante. Pathen henga taona hin mang kate. Van le leiset le sunga thil jouse chunga vaihomtu, damna hinkho phat pha man tamtah toh kamau eipuiuva, hingjing vana um ka Pau Pathen, Hepa, tujan phat in jong na lenggam a dinga tohkhompi sopi le nao mi ijat ham khat a konin jong na phattheibohna nangin napeh sum le paite ho kilom tah a, nangma chanvou te ho jong ahin peuva, na angsunga koikhom a um tah jeh in kakipah uvin, amaho jouse jal in nakoma kipa thu seiyin namin kahin thangvah uvin ahi. Pakai Pathen, phat kit kit jongle atamjo cheh, ahoijo cheh apeh theina diuva, nangin ale atamjo a apeh nauva kona vang naboh dingin naphattheina kathumpi nahi. Hiche nangma min loupina ding le na lenggam a ahina ding dol tah in neimanchah peh uvin tin, nakhut thengtah in lhandoh in, ka Pakaiu Jesu Christa mina nahenga kathum u ahi. Amen. Tun vahchoi la sa ding D. Phailin Church Choir ho ana kou utin. Amahon vahchoi la sah jou jou le thusei ding pan aphat ahin kilo ding hitante. Vahchoi la sa ding ho ana kou ute. Kei a dingin Pakai. 45 channa Mission Delegate Conference dama eichaisah uva, i Pau Pathen loupina chang hen lang. Chule tuni khoa i lah uva hung lha moderator, pu moderator ahin, executive chairman, secretary chule Pakai lhacha ho, mission department chairman, secretary hin committee ho, houbung lamkai ho, khosunga houbung lamkai, nu le pa te, nungah gollhang ho jouse nabonchauvin, Pakai Jesu Christa minin kangailut a salam kahin bol in ahi. Kakipah in tuchung thusei thei tamtah lah a nalah uva, alhasam pen kei jong neihin geldoh jeh uvin, eihin geldoh a, eihin geldohsah Pa Pathen ahin, chule eihin geldoh a lamkai ho chunga kipa thu kasei in ahi. Tunia i thupi diu, tukum kum thupi ECCI in ahin got Rooted in Christ, eipao a Christa a jungkhouvin ti phat chomcha ini kihoulim diu ahin. Chule hiche thupi hi alen in, hiche thupi hi lekhabu khat hile, tuni lha a phat chomcha a i kimanchahna diu hi a cover, atom, apolam kahin sei ding ahi. Christa jungkho kiti hi nungah hinkhoa Christa jungkhona, gollhang hinkhoa Christa jungkhona, insung semtupna dinga Christa jungkhona, missionary khat hina a, mission field a natohna Christa jungkhona, chule lamkai hina a, vaihomna a, mun chom mun chom a Christa jungkhona um cheh jongle tuni lha hin, alhanglhona Christian khat ihinauva, i jungkho theina diu le i jungkhona diu hi phat chomcha ana kihoulim khom utin Bible khat gasimdoh u hite. Tuchung i thupiu Colossia bung 2 chang 7 na hi. Colossia bung 2 chang 7. Ama chun jungkhouvin, chule kisadoh un, chule naginchatnauva chun kiphutdoh un. Nakihil u bang chun hichea chun thangvahna dimin umun. Panpina thum ute. Pakai Pathen, kathilgon ho eilolhinsah uva, tuni lha program geiya eipui galkai uva, katahsau le kalhagao eihuhhing uva Pa Pathen, loupina jouse nangma kahin peuvin ahi. Tuni lha phatna Pakai, tahsa in kahin nehchai uva, lhagao in kong sohkhom thei kit dinga Pakai, Christa jungkhouvin ti thua Pakai, nasohpa nahin manchah a, nathugil ho nahin phondohsah a Pakai, keima kigotna le keima seinom ho sanga jong, nangma in namite koma naphondoh nom, nathugil ho, nathu ho Pakai, nasoh lei le kam mangcha hin phongdoh ding kataovin ahi. Kaphatna hin, kasopite ho jouse kahiuvin, na Lhagao Theng lhonpina panpina ngaicha in nakhut thenga kilhandoh a, ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Christa jungkhouvin, ajung itile, athing, amuchi umna, amuchi. Thil chu direct a ajung umlou, amuchi um ahi. Tuni hin khatna hin, seed, sapaova seed kiti, amuchi, the word of God, Pathen thu. Pathen thu, thua hung kipan ding ahi. Hiche chun thingkeh, anche lou hung hijongle, amua kipana, amua kona chu ajung suhche a, atah hung dondoh a, chu thingphung kiti ahin. Pathen thu, lhagao thua jong hin, khatnan amuchi apoimo pen in ahi. Mihem in angaina in lou ilhou uva, lou lhou hon, ahiloule thingkeh tu hon, muchi hi ahoi hoi, apha pha hi tu dinga kilheng ahi. Lou lhou hon jong, chang akitu ding pa ho, hoitah a ahoi apha kikoidoh a. Thingkeh tu ding hon jong, lungneh ahiloule aphalou kitu lou, ahoi chacha tu dinga kilheng ahi. Hijeh chun tuni hin, lhagao hinkhoa jong, i Christian hinkho uva, jong muchipha itu diuvin kitilkhou nom uvin ahi. Manipur Christian hung lut dan hi kaga ven, kaga ngaiton. Eiho sei dinga chu ipi ham khat kijapi um jongle, Manipur a hin gospel muchi hi adih jep poi kati nom ahi. Ijeh inem itile, tuni chan geiya gospel ga, iga theilou nau, ijungkho theilou nau, chule iga, chule idindet theilou nau hi amuchi hi halkhat ana kitukhil jep me. Amuchi hi ahoi jep poi kati nom e. Ajeh chu, Christian hung lut til laiyin, Christian hiuvin, doibom pailhauvin, ju don hiuvin, baptize changun, houin kaiuvin, vangam nalut diu ahi. Chuchu Christian hung lut dan ahi. Christian ahung lut til laiya pengthah thu ana kisei pon. Conviction ahilouleh repentance kiti, kisihna, chonse kahi ti kihetna, kisihna, pengthahna pa hi ina seilou jeh uvin, tuni chan geiyin pengthahna iboina lai uvin ahi. Kum tamtah kiphat a, Christian hina centenary kiman vanga hi, atamjo hi pengthah thua kithah petpet jing ahi, amuchi chu ana dih jep lou ahi. Hijeh in Christa jungkhona dinga hin amuchi adih ngai e. Tua kipan in mission field hijongle, area po pastor hijongleu hen, houbung po upa pastor hijongleu hen, Pathen thu hi dihtah tah a sei diu ahi. Maipha vet lou ding, kivaihomna thua, mi thunung jongleu hen, huhhingna thua vang hi, ahi chat chat iseipeh diu ahi. Missionary hon jong, adeh a Manipur a hin kaven, Meitei ho lah a hin. Amaho jong eiho tobang bang ahi, ajeh chu Pathen thusei masa hon ajol tho ahi. Christian hiuvin, baptize chang uvin, vangam nalut diu ahi, naphatchom diu ahi. Mi hi Pathen thua jol ding ahipoi. Mi khat in thil ahin joh a, athil joh chu ama hin, thil chot a mi ahin jol ahile, akhoh lel ham khat. Ahilouleh athil chu hoi behseh lou ahi. Athil chu ahi ding bang tah a asei ahile, athil chu ahoi, ahoina pa chu asei ding ahi. Tunin jong eihon, Jesu Christa huhhingpu hi, tonsot hin kemlou, eipepau Jesu thusim hibanga hoi, hibanga dih, hibanga kitah, hibanga el hi, ibola i-im diu ham. Tua pet missionary ho mi jol tapou te. Ijol lou diu ahi cheh cheh a. Atamjo hi missionary field a ho hi, tuchan geiya nungchon machon, koipa ham in katum le vong peng, kadalhah le bing chet ti chu la. Iche le kiche thei thei kom anung bin thu thu chu. Hia hi Pathen thu gospel presentation bolpa hi. The word of God. Pathen thu hi huhhingna thu hi dihtah in hangsan tah in sei u hite. Khuti le athu chu ahung dih ahile, amuchi adih a, alei chu adih ahile, keh tei tei ding ahi. Tuni tamjo hi keh lou chu. Hichun amuchi Pathen thu pa hi dihtah in sei go hite. Anina hin, muchi chu akeh tai. Tunia sei diu hi, boncha ho ma kasei gon ahi. Muchi chu akeh in, akhan ding bangin akhang tapon ahi. Manipur a hin forest, tuhin thingkeh tu akha sei in. Tree plantation. Keima tah jaona jong thing tamtah kitu ahi. Mun khat na chu thing kitu, i thing tuna chu imin kisun, imin kitah. Pastor Lungkhosei Haokip, General Secretary, MPCC kitah, kitah. Akho vei a iche le, imin ana um, athing um talou. Na, imin um a athing umlou chu, bong in aneh ham, ahilouleh, ita chu leiset agot ja chu, leiset agot ja thi khat jo jo hi ti dan ahi. Lhagao hin khong chu tabang ma hi, camp kibol, crusade kibol, mi tamtah pengthah, akum kit le che le akhut tung lhom che che. Hiche hoiya hung kon ham tile, amuchi hi dihlou ahipon, kehlou ahipon, ahi ding ma eihon ijen lou ahi. Tuni lha hin, Corinth mite henga solchah Paul in, ipi sei em? Keima aphutdoh kahin, Apollo twichep ahin, Pathen akhansah ahi. Muchi chu itu ahile, akehdoh a kichai lou, twichep ngai ahi. Tuni lha hin, thil tampi, hiche Christa jungkhona hi, thil tampi lam chom chom a seithei um jongle, tuni lha hin twichep, ajungkho tahtah na dinga twichep pi ngai ahi. Hona ankam natu a twi nachep loule ajungkho ponte. Be natu jongle twi nachep loule jungkho ponte. Tuna igamsung uva lhagao a jungkho theilouna pa hi councillor ho minmo ahipoi, pastor ho minmo ahipoi, preacher ho minmo ahipoi, anung kijui lou ahi. Twichep jat chom chom um in tuni hin phat chomcha isei nom u chu. Pathen thu a itile mi khang thei ding ham ti lampi tamtah um jongle tuni hin, tunia dinga lhagao a twichep kasei nom hi kitilkhou tona kasei nom ahi. Ibonchauva ibol thei u, pastor ho bou lou, mi jousen, member jousen abol thei khat le khat kitilkhou to. Hiche kitwichep ahi, lhagao a kitwichep ahi. Mi khat in paisa ahin pen. Paisa ahin pe chu, Pathen a dinga paisa ahin pe le kipah tah a, kipapi a tilkhou ding ahi. Hoitah a itilkhou uva ahile, ahin pe, ahin pe le, ajona le ama chu pe a jungkho ding ahi. Muchi hi akena kibang poi. Damlai a kem intin, songlah a kem intin, vadung panga kem intin, molthang lai kem intin, aleiset kibang ponte. Hibanga chu eiho jong, pengthah cheh cheh hijong leu hen. Pathen iman nom nau, Pathen ikou nau kibang lou ding ahi. Hia chu koitabang khat chu Pathen peh a kou mai thei chu. Min thil apeh ahile kipapi ding ahi. Na kipapi a, kipapi uva, peh a chu itilkhou uva ahile, nikhat le ama chun ahin pe, ahin pe le, athilpeh chu dih hih jongle nikhat le apeh a kona chu Pakai in asuhdih thotho ding ahi. Pathen loupina chang hen. Eiho vang eihon kisuhdih go chu. An tampi jongle kiging mo. Hoiya lah ham kiti, income kikhol. An lhompi jongle adih poi ta kiphun nalai chu. Lhakhat na lakh 3 sang ahi ta, sang 10 bou tai sepi ha. Lhakhat na sang 10 sang ahi ta, lhakhat na lakh 1 sang ahi ta, tai sang 30 pe ha ta kikhol chu. Ami thilpeh pa khol sang chun ahin peh chu tilkhou leu hen. Ho ama jong thanom intin, eiho jong kiphachom intin, chule ihem tia apepa chun apeh khel jongle nikhat le apeh, apeh a, houin akai, akai a. Hita chu ahung, ahung le nikhat le Pathen in asuhdih thotho ding ahi. Mihem suhdih hi nang le kei kilou chu. Pathen a pehdoh ding ahi. Abana hin, mi khat chu lasah athep le tilkhou ding ahi. Pathen a mi hung hal a, la kipe jong um chu, tunia nungah gollhang ho, koel ho. Min kipah tah a la asah le. Pachatna tilkhou sa ngai ho hin, ipi bol uvam. Phat mansah ahi. Lasah ong kaja chim e. Min itile mi chan kapha in. Phatah la kasa dem ta khat o an bol thu jongle. Na, o an bol thu chu, o hi, o hi ni an bol jongle. Kipah sa lou chu. Hia lasa them mang kim thei lou chu, kipachatna, kitilkhouna um lou ahi. Min masanga chu gamla ding tampi aum e, ti chu. Hung kiang bol a gamla ding tamtah inei jui, an ti jongle. Koi ho style lah ham? Koi style lah ham? Oh, okay, aphai. Na khangtou lheh e, ti chu la. Koi a nan copy kit ta. Hiche a kitilkhou lou te ho society kitilkhouna um lou chu, kitilkhouna um mong mong lou. Lasa hong tilkhou de, na tilkhou le khangtou tou ding, la asah sah le ama dinga chu, la a chu jung akho ding ahi. Tuni lasa hong tilkhou te. Kei hi lasah lang thanom mi kahi. Chandel lang ho khun kei hi lasa ahet u chu. Ase pa chu koi la lasa pa ti la kamu pa chu het u chu. Ahile kei solfa kathanom, solfa training kache. Ipi ham ka bol, ka lah uva chu kahung thip pen. Mi thip pen le kisa jeh ve to, adan dan a chu, houna kahung dindoh. La kan sa, la jong ka bol thei phe phu. Chule mi jong ka hil thei ta. Solfa oja hinge ta ka dindoh a, kiphaosah ta. Khut kan vei chu. Eiho pao in kihepon Meitei pao. Jesugi mingbu thagatsi. Kati le. Khulanga tou nupi khat in, adih poi. Inko chu ipi, lipi chu la. Ana, ana, khut kivei pen pen la chu, adih poi, in ti le. Ka lai tah kha chu, ka thip bet jeng. Ka solfa hi nupi khat in abeh li hi. Ama chun, chutia bol sang chun, as ipa cha hen lang, hilai chu ti jep la phari chu, na khut vei chu ti di chu, na, abit chu ti chu, khuti chu ti le, tunia hi phat mo le kei jong hi, kual la kei jong mi thei chu. Aman mi lah tah se tan ko le, kei jong chu thu jou lou la chu ka ga lhu pei le, ka lhu ka mat de, tu chan gei solfa um talou chu. Solfa um talou, la um talou. Hia sopite ho, mi hi Pathen in apuina ama, ama thanopna kibang lou ahi. Solfa jil ho jong tilkhou ute. Solfa training bol de tile. Kum seh solfa training kibol, ipi na bol doh nam. Bol bol hih uvin, sum leu sah hi. Hia chu, ipi lam ipi lam kitilkhou ngai hi. Kei vang tah tuna hi, nute ho ka mu le, ka solfa beng li nu ka geldoh le le chu. Mi hi, apen thah thah hi, koima cha dat lou chu. Mi apeng thah kiti chu mi thingphung akeh ti lheh ja, ajung dat nailou chu. Ahi chu pu chu tang ta na ga mei la lhu lou le. Chu chu pu ta kel bol di chu. Hoi ta thoget pi di chu. Eiho hi ibola iboi u ham tile, khat le khat tho kiget pi um lou. Kipel na, na, na. Mission field a hung kitilkhou um lou, field ho nang eiho tilkhou lou. I thi mo mana hing tei bou chu hoi. Khat le khat kidop um lou, kipachat um lou, kitilkhou um lou. Ana, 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 i thi mo man va hing hing hi bou ve. Immune system ahat mana hing na nai bou chu me. Hichun kitilkhou kiti hi twichap la khat in ka lan ahi. Mi khat chu ahung pengthah ahile, ahung pengthah a houin a testimony ahin sei ahile, pachat pi ding ahi. O, ka nao, ka chapa, ka loinu, apha tave boi, ta taona man pe a. Pathen thahatna pe hen. Tilkhou a, pachatna, kithopi a panpi ding ahin. Chuche malai ho hin mi khat testimony ahin sei le, ichanpi chen na ro. Ichanpi chen ham ta kiboipi chu. Sopite ho, mi khat camp khat na hung pengthah a, testimony sharing abol a, hoitah na support na nahi le chapa ama pa ama nu chu preacher soh thei ahi. Kei jong, ka kipat til a testimony sharing kahi bou ahi. Testimony ka pengthah thu sharing kabol a kona, abana hung chal, hung chal tulai ahi, tu ahi, nalah uva ding thei kahi, Pathen loupina chang hen. Abul chu tilkhou chu. Testimony ka share a kona, ahilou le, Pathen thu ka seina a, mi khat in eitilkhou in, ama chu kahin seidoh ding ahi. Sepai kahi jeh in, sepai thu sei nge. Pu Christopher Doungel, DIG hi lai hi. An neipi te khun, keiho hi, kei hi amaho a kona hung seilen kahi in. Nikhat hi MBC houin a thusei a kache. Jingkah a. Nangho vannoi vah nahiuve, ti khu kasei ahin. Amani hung kikhoppi lhon in, amalang a hin tou lhon in. Hoitah in kakimangcha khom uvin. Ajing Monday ni hin office a eikou tan ahi. Kei chu katija ta chu. Ipi kasei khel doh, i suspend ding tam ta kithing louva kache e. Jan hia kathusei chu, ama ja thei, ma thei, ipi kasei doh a. Tuna hi office a eikou tam. Ka nervous dan chu kakithing lou ta chu. Sepai panglou hon officer ho ja ji hepouvin nate. Officer ho chu agari mong le kisalam ahi. Aphah sam nong kisalam ahi. Office hong khu asap pa um hi office ta kisalam cheh cheh chu. Chuche khat in DIG khat in office a eikou chu kache in. May I come in, sir, long chu kiti, may I come in, sir. Hung o, hung o. Ipi ham sir kati le, jan hia MBC a nathusei chun, nasei them val jeng e, in chi bei chu la. Hitabanga sei ding mong ahi. Nasei banga ken kasei doh thei lou chu, anti chu na. Gospel tui in chap ta chu la. Gospel tui chu bucket bucket na jat jat an hila ta chu. Hiti ding ahi, kan ti ta chu. Chapana chu ama chu tha in pe chu, abana chu kong sodoh ta chu la. Eiho hi mi khat in thu sei jong le sodoh sa um lou, kichen mitpi. Na hung ngam le le chu tui khat i khuh le mit dap ve chu. Gospel hi khat le khat kidap to ding hin, khat le khat kichen to ding hi poi. Ama IPS officer khat ja, kei sepai mi me kahi a, na sepai pan lam kihet lou a, ibola thu nasei ham tile, ka tho ta man tinge. Tukal na sei lou a, nang nasei chu, ti hin duty bol ding helou a, nache le le tile. Ahi, kama mi thei chu. Bol ding ahi, sei ding ahi, nabol phai. Good, well, ta in chibai chu. Hiche ka vet lama hi, ka gospel tui chap lah khat na pang. Eiho hi mi jong kisei pha nom lou. Mi seiset teitei. Tuni sopite ho gospel tui chap. Khat le khat kichappi to taute. Min thu sei le amen la kiti nom lou. Min WhatsApp dunga, WhatsApp group dunga Pathen thu ahin sei le kiham mong mong lou. Hitang kibol lou chu la. WhatsApp ma min Pathen thu sei khu, hita nabol khu. Twikoh khat nasun tabang. Hita nabol lou phat na chu, asopa kiphat lama delete doh ta chu. Thil dang dang nam thu politics thu sei le, khut kibeng a, hita kibol, hita kibol, ta kibol. Min Pathen thu sei ahile, thipbeh kim chu la. Hia hi Pathen thu sei hong pahchau ta kati chu. Pathen thu min sei le pachat umlou, hoilai a kipel da o. Akipel kal kinga lal kei chu la, akipel lou le. Tuni hin mi tilkhouna hi gospel a, mi khat le khat kitilkhou to kiti hi gospel tui chap hi, tui kichappi ahi. Sopite ho tuni hin khat le khat tui kichappi to te. Mi khat kipah tah a hung tao chu, hung tao a. Halna nei a hung pengthah a, halna nei a hatah a hung tao ahile, kana na vai e. Amen, hallelujah, Pathen, ka sopinu hi Pakai nangman phatthei boh in lang, damsang in lang, lhagao thahat pen ta kitao hu lou chu, kana na vai e, Pathen jong ana ngong nei sah ham. Mi hatao lou le kipapi lou, kisei se kidem. Ahatao ho tilkhou tang o. Mi khat ahile ahung lam a, O loupi pen, hallelujah. Ahung lam a khut tan bol le, UPC nahim. Aphai, aphai, lamin, lamin tilou chu. Nang na si ta. So, tilkhou te. Mi ala mo tilkhou te. La so tilkhou te. So tilkhou te. Ata chu le. Ama chu. Mun tana ta so a mun tana ja ma ta chu. Mun tana a ja ta ma te te ting so ta te ta ma ta ma ta. Christian society, Christian Nang ja kei, kei ja nang hi, ya chu houbung kiti. Houbung umlona, fellowship umlona hi, khat le khat kimatto ding, kijahto ding, kitaopi to ding, ji deina hi houbung in ibol u hi. Tuni hin, income til nei vang khu achanga ahin. Pengthah a, kachanga kahi thei ti ho chu, nikhat le ol cha bol doh thei ding ahi. Keima aphutdoh kahin, Paul tui, Apollo tui chap ahin, Pathen akhansah ahi. Thing kiti hi akhanna dinga ipi ngai am? Tahsan chate ho ikhan u ngai ahi. Eiho chu ningkum a jong kaneo lai in kapate khat in aseiyin. Kapate khat hi Meitei school kaisah u le, tukum kum khat akisei ahi. Ichan na pha ta am ta doh le, ko kho. Kho ya doh le, ko kho. Akum kit ang ko kho. Upa lunghang behseh in gap chapa gap kho kho ti. Tukum ang pengthah. Kho yang le pengthah. Pengthah akichai, pengthah akipan, pengthah akichai. Atamjo chu pengthah akichai, penglui akichai. Pengthah akipan, penglui akichai. Christian ho khan ding ahi. Akhan ding a Pathen ngai ahi. Akhan ding a mihem khan kiti hi eiho bol thei lou chu la. Bu neh eiho bol thei ahin. Chule, jingkah kitho, kisil, hiti ho jouse eiho bol thei hijongle akhansah vang Pathen bol ding ahi. Hia chu Pathen akhansah ahi jeh a chu tahsan khanna dinga hi Pathen koma tao ding ahi. Ipi ham tao, thahat, thahat kithum ding ahi. Janlhah in speaker pan sin, Solchah bung 1 chang 8 na chu, thahat nanei diu ahi. Thahat nanei teng uleh, keima hettohsah napan diu ahi ti. Pengthah a hi kichai ahipoi, pengthah Lhagao Theng thahat ngai ahi. Tuni hin doctrine thu kasei poi. Extra power. Nangma mihem hina meimei a tha, mihem lunggel, lungthim, thaneina bou a hi, lhagao a kikhang theilou ahi. Lhagao thu chu lhagao a pan ngai ahi. Tuni hin Lhagao Theng thahat angai e. Solchah ho lah a Peter veleu hen. Peter chu ahangsan dan dan chu. Peter ahangsan in, Pakai, amaho jouse hi abonchauvin nachunga lungthoi jongleu, keima vang itihchan hijongle lungthoi ponge. Peter a khun kah a thumvei nei seilep ding ahi, anom pon ahi. Ahinla Jesu chu ahin man tahtah tauvin. Amat tahtah uva, achung thu ahin tan uva, cross ahin putsah phat uvin, cross putsah dinga thutanna aum phat hin, Peter hi akicha tan ahi. Galkang ahin jui tan. Numei khat in, tampi sei ponge, numei khat bouseh in, nang hi Jesu loi ho nahi. Ijeh inem itile, nakampao dan hi Galilee pao nahi. Napao in naphongdoh e. Napao in naphongdoh e ti chu. Tulai eiho jong ipao khe khula. E, hichepa ham hi, Kaimai lang hinte. Hichepa ham hi, Ukhrul lang ahi. Hichu ke, Chandel lang ho ahi. Nam dan chu. Hia hi, hiche nu jong hin, chingthei tah a, lhoh kichim tah dan ahi. Naham napaovin, nang hi Jesu nungjui nahi naphongdoh e. Numei kha kha hi, hile ti chu. Pakai nangma toh thi tha ding hijongleng, lungthoi pong kate, nungchon ponge tipa chu. Ama chu numei khat masanga akijumso tan ahi. Tunin jong Pathen kouna chana, pengthah a, pengthah, ipengthah pou le, Pathen kouna chan pou le, Pathen natoh thei ahi naipoi. Lhagao Theng thahat angai ahi. Peter chu apengthah poi nati ding ham. Jesun akoudoh a, anung ajui a, ama jong Jesu a dinga tompan loi tah ahi. Tulai pao a sei ahile, mi pengthah ti ding chu ahinla, atah atah phat in, do or die, thi chan gei ahi phat in ading ngam tapon ahi. Sopite ho, tunin jong veleu hen. Itahsan u hi ichan gei deidamna. Napengthah hi nopsah kah ding bou. Hahsat thua ding jaolou. Nopsah kah ding bouseh ahi vangle, naga lou ding ahi. Rooted, najungkho tahtah nalou ahi. Jungkho tahtah na dinga hi, chunga kona Lhagao Theng thilpeh ngai ahi. Ahinla Jesun Pa kona thutep ahung kahsen Jerusalem dalha hih uvin. Jerusalem a ni 10 atao uve. Ni 10 atao jouvin Pathen Lhagao Theng in, Pathen Lhagao Theng ahung chang tauvin, chunga kona Pathen thutep chu ahung lhung tan, Peter chu hansanna nei tan. Hansanna nei tan, Peter chun hangsan tah a, masanga chubanga meisang pa chu kichalou hel a, Pathen thu ahettohsah phat in, hiche ni bouseh a chun mi 3000 apengthah e, kiti chu la. Sopite ho, i Bible uva hi vetna hile, Bible vekit leu hen. Koi hile Pathen a kona chun chonset abol jom ji poi, amuchi alungsunga aum jeh chun. Amuchi alungthim a aum jeh chun chonset abol jom ji poi. Tulai ho hi, bol jom jing, jing jing hi, ichepi uvin ahi. Hi tuni hin, Lhagao Theng thahat ngai hi. Pastor kiu hilou, eiho jouse, extra power nanei ngai hi. Mihem khat bouseh, ipengthah ani, pengthah jouse, thahat mo neilou chu. Gasei be leng, het mei thei u, het lou mei thei u, Reverend Nipamacha kitin. Meitei lah a dinga pastor masapen loi ahin. Amasapen pen kati bou, masapen loi ahi. Ama hi Pathen kouna changa, a Meitei hina dalha a, Hindu lha dalha a, Pathen kouna changa Bible sima che ahitai. Aman seina a chun, Bible sima chena hin, Bible College a kai puma hi, tract hop ji. Tract hom in, kicha tah a kahop ahi ti chu. Nikhat hi tract kahop ma kahile, kolpao jong kihelou, hiche hi sim uvin. Asunga hinna thu um ahi. Lekhabu hi sim uvin, hinna thu aume ti bou kasei ahi ti chu. Kasei a kahile, kolho khat hi ahung doh in, ti khun kou e ti chu. In kouvin, ka phlap tah a beh chu kol phe phe ti chu. A beh chu kalhu, mi 10 an tai num kimu. Tuna hichepa hi voh ding ahi, tha ding ahi tiu. Nang hoilang kon nei a, hiche nasei ham? Min tin, kei Manipur a pat kahi, Imphal mi kati vang, hichepa hi voh ding ahi tiu. Ka tao tai, vo Pakai, tunin thahat neipen. Keima hina in Pakai, sei ding kahe tapoi. Keima hina in kakicha tai. Hansan neipen. Tin kalunggil a ka tao tai. Apat tah chun Pathen thahat neipen. Hansanna kanei kata, kong ding doh tan. Nangho Pathen chu mi angbol Pathen ham? Keiho Pathen keima tahsan Jesu vang hi, mi huhhing Pathen ahi. Kan ti kong ding doh ti chu. Kong kihou ahile, ka tha hat jap, hat jap jingin, khangsan jap jap jingin, hiche chun jo jona chun. Amaho chu hung kiphat lam uvin, ka koma taona mang uve. Atao uve ti chu. Sopite ho, hansanna kiti, thusei kiti, hansan kiti hi, eiho lah a um hi chu, feel a um hi ve ta. Ko ha mi, ita min, mi thal to sutua hangsan dinga extra ngai hi. Hia chu missionary khat hina dinga. Pengthah kichai lou. Pathen kouna changa kouna kichai lou. A Lhagao Theng thahat ngai hi. Lhagao Theng umpina panpina ngai hi ti seinom u ahi. Chule, abana hin, thingphung kiti khu, acha lele le khang ahi. Huin ta asem a, hita asem le khun, ama dang ho tha kipe hi chu. Thingphung achat lou hel chu khang lou tina chu la. Hiba tahsan chate jong hi, janlhah a thusei khat continue lang. Cha ngai in ahi. I cha le kikhang chu. Mi khat in exercise, hita abol khu, hita abol khu, agu chang boh ni lou chu. Hita abol, abol khu, agu chang boh ni lou, agu chang khanna ding ahi. Christian te ho movement cha ding ahi. I cha hile kidet. I cha, i ha cha chuna langa i jung thu che che. I jung thu a langa kicha che che tina chu. Christian ten exercise, faith exercise bol ding ahi. Ipi ham faith exercise chu tile, khatna chu Pathen thu hettohsah ding. Witnessing Christ. Pathen thu hettohsah. Mi pengthah nahi a, thudang nasei thei lou vangle, na pengthahna thu bou chu sakhi chu napeh a nahile, na tahsan khang cheh cheh vet. Na pengthah chu neima thah nahile, na tahsan na kem cheh cheh ding ahi. Pathen tahsan te ho, hia chu, i mo um thim u ahile, i khan lou diu ahi. Christa jung khon ding a chu mo um thim lou ding, faith exercise, Jesu, na nei Jesu chu advertise na bol ngai e. Pathen thu hettohsah, Bible na sim ka thei poi, Bible na sim thei poi, kho poi, ahinla Jesu, na nei Jesu chu advertise bol le chun, nanga dia na tahsan chu khang ding, Christa na jung khon na khang cheh cheh ding ahi. Hijeh a chu, koi hile, Pathen ka tahsan e, Jesu ka nei e tia, hiche a thu hettohsah ngam lou, hettohsah nom lou ho chu, Christa jung kho lou ding ahi bou ahi. Mi khat in von thah anei bon le, kihe kei a, iti Christa khat na nei a, Christa na nei a, tonsot hin kem lou na nei a nahile, sopite ho, kei toh na bah u le na seidoh nom diu ahi. Kei Pathen thu ka sei nom chu. Pathen thu ka sei til lai in, koima chan phat ipi poi, ka kithum tho ji chu. Keima hiche ka hin, thudang hung sei pong kate, Jesu ka nei thu bou sei nge ta, mun tina lekha ka thia tho chu. Atam jo nom lou pu chu la. Nom lou chu. Ajeh chu mi jouse apengthah sa kigel. Hia chu thil dang na sei thei lou le, nan sahpa, nan lhangpa, na toukhompipa koma chun, Jesu na nei, na pengthah thu bou chu sei jong le chun, na lhagao thahat ding, Christa na jung kho ding ahi, Pathen loupina chang hen. Abana hin, vekit leu hen. Hiche exercise bang bang, Pathen thu sei, isei, kama sei hilou a, ikhanchan nunchan u na. Ngai hi chu. Pathen thu chu Hebrai bung 4 chang 12 a, hemto chamjam sanga hemjo ahatna ahatna ahi tia, ipi tile nang le kei a ibanga mol hitam. Pathen thu hin min ajah teng le halna nei ding, kipana nei ding, Aima ho jong khang ding ahi a, tuna nang le kei in Pathen thu kasei a, Pathen thu nasei a, mi aimut thei ahile, na Pathen thu sei chun mi alhim thei bep ma ahile, na Pathen thu jong ahat lou dan chu na. Mi jong khah lou pu chu la. Na Pathen thu chu mi jong akhah but lou pu chu. Sopite ho, exercise bol kha lou ho khu. Hat mo chu me. Alungthim uva hatna hat, achop mo le lai ta, upho kichep ta chu. Exercise bol kha lou ho chu tahbeh, alungthim uva chu jang jat, achop mo le chom bot lou chu. Tao jing, jing kitao jing, na. Pathen thu hettohsah jing, kikhop jing kiti ho hi, tha pe chu. Pathen thu kiti hi, Pathen thu kiti lhagao thu hin, aseinu, aseipa, keima, nangma sunga hi lhagao um le, athu chu hat ding ahin. Pathen thu hi lhagao ajao ahile, hat ahin, lhagao ajao lou ahile, lekhabu hi. Hiche Bible hi, lhagao in natoh lou a, lhagao ajao lou ahile, lekhabu hi, news tabang ahi, lhagao ajao vang le, thu hing ahi, ahatna hat, mi lungthim sukeh thei, jepkeh thei ahi. Tulai in Pathen thusei thei atamin, Pathen thusei them atamin, ahinla Pathen thu hing sei thei alhomin ahi. Igam uva apoimo pen hi thusei them ati, thusei them tiu le ho sanga midang them jo ahi, thusei hing. Eima hitalou, laiya pa hung potdoh pa thu ahin teng ahile, hichu chu mihem lungthim asuhkeh thei chu chu la. Tuni hin sopite ho. Hiche Hebrai bung 4 chang 12 a sei hin, Pathen thu hi, chin conviction napeh diu ahi. Kidang kasah dan khat seilang testimony khat. Mun khat a hin, kakikhom in testimony kasei le. Jan 12 hin phone ahung in, He pu, napengthah thusei chun iman e, kaimu thei tapoi. Athu chu imacha lou pu chu, Pathen kakimu dan bouseh kasei chu la. Athu chu ivet le sima simple. Pathen kakimu dan pa kasei jeh a chu ama chun kaimu thei tapoi te. Sopite ho, eiho kama pot pa hi, nang sei, nang kam nang o hile, imacha lou chu, Pathen thu hung jao ahile, asunga muchi chu ahi tahtah hile, chuchun, natoh ahi ti seinom ahi. Chule ijo sangin, khat ga chop kit tadi lang. Pi, missionary ho, pi thu sei leu hen. Pi thu a hung kitilkhou ding ahi. Jingkah len, jingkah thusei pan asei jep in, kamin aphah jep in. Khatvei hi, houin a kikhom a kache. Keiho houbung lah, ngaina chu area pastor ho hi, ama area vil teng le, houbung ho hin a duty a gel uva, kipa thilpeh hung peh kha lou piu chu. Pastor pa bahar a piu te tong le, a duty chu me. A duty bol a gel uva kipa thilpeh kipe kha lou hi. Kei jong chu kei mopohna noiya houbung khat kaga vil ahi. Lamkai kilheng thah u. Lamkai kilheng thah chu installation bol dinga kache. Chuna chu ka palsa chu 100 le, 100 khat hin. Achang a, kiphat lam tah jao hi chu. Ajet vei a behil, kiphat lam tah jao, vel tit khat jao hi. Offering hung kidong ta. Offering la chu ka phal theng soh tai, ka phal theng soh tai. Kei a da chu ka phal ngam tapoi, ka phal ngam tapoi. Lai chu. Ka sakhao ka so, ka it. Ale, it di chu la pi thu kisei sei jeng a kati, ka kipat lam. Hilai tah chu kan neipin. Kan neipin pi thu a i tilkhou kan geldoh chu. Na pi ding hi, pastor kihen atin, na maicham hong nim ji ti chu. Min maicham pi hong hi ken ka kisel tah be ji chu. Chi numei ho het dei pui kata. Tua maicham min nan pi ong le na pi ding hi. Napeh le nang napeh be kit ding ahi. Ajeh chu office a chu missionary box, Manipur Mission Field a, Imphal area missionary box a, chule Synod veng a box thum nanei in, koi napeh ham? Pathen a dinga kona namu napeh ding ahi. Nang hi peh nalhasam ta. Kanei peh khun peh thu ahi. Counseling bol bol jing hi chu. Pastor ho hi peh thu kisei sei jeng kipe lou ahi. Pastor ho peh lou chun khut sing tia tu ve to. Kei toh ba le kati hi. Kei jong chu peh langa chu kasei sei jeng pe lou kahi chu. Kanei pen warning bol bol jing, napeh ding ahi. Napeh ding ahi. Kachate jong khu kanei pen ahil ahil a. Ani athei cho ni ding jong khu ni athei na lou a ahet jiu hi chu. Kei kakipah, kei peh lou pi chu. Hichu neta a offering kidong ta, kaphal ngam tapoi kati chu. Kanei pen napeh ding ahi ti chu, hung ging ta chu. Aso, so, so ta, koi pa phat numei thu a inu le kin cheng ati dan a chu. Kala doh ta chu, Jesu min in ta kahet jeng le, kavel kalungset chu. Ajeh chu mi sakha vam tilou chu la. Kaphat chun, hei, piang le, Bible pe uvin ti pe ta kapeh chai ta chu ka purse behel, asa, asa, lekha ngen chang. Sum talou. Hijeh chun ta chu na thu kasei. Ale chu chun houbung lamkai pa hin, ahi ta jong bol kha lou chu. Tuni lha a, hung kitoh ho jouse, enkam, bal, mot, abona speaker pa ding ahi. Acha, apat ta chu action dan chu. Tuna hi tha bia tun lha hi, ahi ta kibol kha lou, speaker pa hi, envelope pe ding ahi. Envelope chu paisa pe ti ding chu. Cha chu, an pe pa chu kathim vet vang ve le. Chapa 2000 katon ahi. Sopite ho, peh a jung kho dan ho na, peh a jung kho dan kile chu la. Keiman kapeh a kahe chu la, kapeh jong kei phat na chu Pathen abe he chu la. Pe uvin tai hon, eiho chun pe uvin tile, hoilai kipe tile ong talou chu la. Pe uvin, pe uvin ong lou chu la, pe uvin tile, ong hi chu, an pe le chu la. Hia jung kho hi, peh a jung kho ngai na hi. Tuhin, ana damlou taopeh a jong. Pastor kahe tia. Adeh da eiho lah hin aha poimo pon. Field a ho. Field a hi Pathen natoh na pen hi adamlou taopeh ahi. Meitei lah bang chu taona naman peh a, ama hi adam popo le Christian kahi ding. Challenge ta chu, ama nataopeh a, adam ahile Christian kahi ding, adam lou le darkar leite. Adamlou taopeh na hi ministry len pen ahi. Sopite ho adamlou taopeh khu, Pakai, keima ima kahipoi. Keima thahatna kaneipoi Pakai. Nangma thilbol thei Pathen nahi Pakai, ta haite ta hung kisurrender la, in taopeh teng le, ana nu khu ahung dam ahile. Langa jong point kimu, ilanga jong itahsan jung kho cheh cheh chu la. Taona nahi, taona adamlou taopeh hi jung khona khat in kala nahi. Eiho lah kahung phat na kei tua hi kati a ta chu. Damlou taopeh le kisei mong mong lou. Healing thu sei le. Kimu khel dih dih na, Bible a la um ngal. Sopite ho, hijeh a, adamlou ho taopeh jong hi exercise ahi, faith exercise ahi. Tahsan chate ho chun faith exercise bol ding ahi. Hijeh a hiche ho jouse vetna ahile, hijeh chun Christa jung kho kiti hi khatna amuchi dih ngai in, nina a chun athingkeh chu twi chap ngai in, twi phatah a chap ma ahile, itao teng le, taona kimana Pathen tha anpeh ding ahi. Pathen tha apeh na dinga chu faith exercise ngai ahi. Chat lou lou hel ho chu ahat thei poi. Hia Pathen thu sei ding ahi. Testimony share bol ding ahi. Pathen vahchoi la sah ding ahi. Pathen a peh ding ahi. Hiche ho jouse ibol teng ule, ilhagao jung kho ding ahi. Achaina kei in, chule hiche ho chu Christa jung kho khat chu ga teitei ding ahi, Pathen loupina chang hen. Thingphung chu aga kihe ding ahi, tuna ipi ham naga, napengthah ga ipi ham, natahsan ga ipi ham, Jesu nanei ga ipi ham. Mi khat in in challenge to. Naneipi toh nupa nahi nahon. Naneipi jong apengthah, nang jong apengthah cheh cheh. Pathen natong khat nahi nalai a. Hiche na Christian nupa hi nahon hin, nan komte chunga ipi hetthei um am ti. Ken kasei chu kan komte in a, kakholai leng khapoi. Pathen thu kasei khapoi. Bible jong kape khapoi. Amaho hi Christian tobang hilou tobang chu. Apau Meitei, anu, apau chu Christian hi tobang hilou. Anu chu Christian hi, ahivanga tahtah lou. Masanga chu kahung lhun til uva, kina jeng hon chu la. Nilhah seh chu last fighting bang jeng chu. Grung grang, grung grang, kreng krong, kreng cha cha chu boi jeng. Pathen jal a keini maicham kasem hon a. Jingkah le walking kache ji hon a. Kilungset tah in kho kaman hon chu, avat avat hon le. Amani chu kina hon talou hi. Pathen loupina chang hen. Pathen chu seibou lou hela, ipengthah nau a gam ngai chu la. Keinin kansah te chu, Pathen thu kasei hon lou va, keini jah a chu. Keini kilungsetna le, keini umchan pa ahu chun ajah ma hile. Ama nang toh kina hon lou hile he. Kilungset tah in kho man hon chu, kei nang o, eini a note bol hon tai. Lekha ban note ibol thei le, lhagao thu min note bol chu la. Tuna natahsan hi min note bol tam? Natahsan min copy thei tam? Sopite ho, mi pengthah khat chu aga um teitei ding hi. Eiho, kapengthah ta ga um lou chu la ipi ham naga. Pathen thu la nasei pon. Pathen la vahchoi la nasa pon. Namchan la pha pon. Naneh nadon nanga deh pon. Melma nahou cheh cheh in. Mi lah lut sanga daldoh tam cheh cheh. Ipi ham naga. Tunin pengthah khat chu aga kihe ding ahi. Na chu, rooted in Christ kiti. Tahsan khat chun, muthei a aga um teitei ding ahi. Jesun, Matthew bung 13 chang 24 a hin, muchi thepa thulem asei in ahi. Lei phalai a chu ho chu, tuna hi songlheu chung, chule song lei patna thu kisei lou ahi. Lei pha a chu ho chu, ahung kehdoh in, akhang in, aga in, 100 lah a 100 agai. 100 lah a 100, 100 lah a 60, 100 lah a 30 agai. Aga lou, aga vang kibang lou. 100 ga loi, 60 ga loi, 30 ga loi. Tuna hi eiho le, West Bengal a um a, Cachar a um ho, an le lou dalha ho ga le, nangho ga hoiya kibang ding ham hijongle, naga teitei ding ahi. 100 lah a 100 ga ho chu nunnom ahive. Aga lou, lei phalai a keh chu ga teitei ding ahi. Tuna naga lou a nahile, naga lou a nahile aboi khat um hi chu, sopite ho. Ipi ham naga. Hia hin, tunia, igau hi ipi ipi ga ding ham. Lhagao ga, lhagao mi chun lhagao ga anei ding ahi. Lhagao ga chu ipi ham vekit leu hen. Galatia bung 5 chang 22 a hi. Lhagao ga vang chu ngailut, ngailutna, kipa, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan umtah hi, lungneng, ama chang kitim. Eiho hin ala ala a bai pen ama chang kitim mang kilou lou chu la. Ilunghan le na koima kimu lou chu. Sopite ho, tuni hin veleu hen. Lhagao ga ho, ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan umtah hi, lungneng, ama chang kitim jou, hichang hi abona nanei le, 100 lah a 100 namu ahi. Hichang lah a hin, gup bou nanei le, 60 namu ahi. Li nanei le pass mark, li nei lou ho fail nei u chu. Lhagao ga, li nanei lou a nei le fail nahi. Lhagao mi kahi ti vang uva. Lhagao ga inei lou ahile, hiche lhagao ga ko ahilou 10. Sappao a ko, eipao a 10 hi chu, kidang tah khat ahi. 10 lah hi, 10 namu le, athem a them nahi. So, gup namu le first division nahi. Thum, cha chu gup lah a, thum namu le pass mark. Thum jong namu lou a nahi le fail division. Atamjo hin, ipengthah nauva aga kimu lou ahi. Tuni kasopite ho, tuni hin. Christa a jungkho khat chu ga anei tei ding ahi. Missionary ho, pastor ho, thohhatna le kinei louna, akhoh pen kithohhat lou, ngailutna umlou chula, kipah thei mong mong lou. Ama le pastor, ama le houbung upa, ama ivet le, thangjing joupi kive bang bang jing. Anui jongle aha bou nui, amai nui lou chu la. Alungthim bou nui lou chu la. Hijeh hin lhagao ga inei pau tuni kicheck u hite. Nangma cheh kimai in lhagao ga ijat nanei am? Ngailutna nanei nam, nakipah nam? Pathen jal in kei vang kipana kanei nahi. Hoilai a duty che jong kakipah e, kipana kanei nahi. La semtun, leiset kipana sanga lenjo van kipana kanei tai. Sopite ho, lhagao ga inei diuvin, lhagao ga nanei lou a nahile, houin nakai vanga a fail nahi, a fail nahi. Thum beh nei, thum nei chu pass mark, pass ham ham hi chu. Achaina kei in, iboncha mitil kho hiute. Tulai thil dang dang hiche, jungkhon dinga tamtah ho hi, seijou hiponte kasei bang lekhabu tabang ahi, asunga tamtah aum in ahi. Insung semna dinga, nungah gollhang hinkho a tamtah Christa jungkhon ding um jongle tuni hin. Tuichep in pang ute, khat le khat kituichep pi to ute. Solchah Paul chu Lystra, ahilou Lystra kho a Pathen thu, amani hin Pathen thu asei phong ana thil kidang abol lhon jeh in songa asep tauve. Solchah Paul hi songa aseu ahile, athitai tia adalhah u chu la. Athitai tia adalhah u ahile, ama hi ahung kithoudoh in. Chubanga natthoh gel, natthoh gimthoh a hung kithoudoh pa chun, eiho kihile kati, kadal behseh e, kana beh kiti dia. Ama joh chun mi tilkhou chu la. Genthei thoh hahsa tamtah thoh a, vangam a lut ding mong ahi tin seijui ho tahsan aphutdet in ahi, Pathen loupina chang hen. Achaina kei in pastor ho, missionary ho, genthei kisah vang uva, eiho hi mi tilkhou ding ihiuve. Nagenthei laitah a jong Pathen in mi tilkhou ding nadei nahi. Nagenthei laitah a jong, nanat laitah a jong, member ho, houbung mi ho, tahsan sudet ding Pathen in eidei uve nahi. Kachapa, athumna pa cancer nat jeh in Delhi kalhung tauvin. Kalunga kakigel le katha ase tan ahi. Damlou ho taopi. Adamlou ho taopi a Pathen in adamsah pa. Pathen thusei phong pa, mi tilkhou pa, keima chapa cancer anat hi, kalung aneo tan ahi. Kalung aneo laitah in Pathen in kihoulimpi chu. Nang hilai muna kijam ding nahipoi. Ibola jam mang nahim. Kipatdoh lang chen. Phatna chu kalungthim a kakah tah, Pakai, nei ngaidam in. O, kei gel dan a chu, kipa pet le Pathen natoh a, lungdon genthei pet le dammo veiset kom le hin kichol dem katin. Ahinla solchah Paul chu songa aseuva, athitai tia adalhah uva, hung kithoudoh a, agentheina thu sei mong mong louva, thoh genthei tamtah thoh puma vangam lut ding mong ahi tin, seijui ho tahsan chu aphudet peh ahi. Tuna jong keima in hitobang genthei kathohna ho hi Pakai, kei tobang ho tahsan phutdetna Pakai mi tilkhou ding kahi ti kakigeldoh tai ta. Pathen koma ngaidam kathum chu la. Tuna eiho dia Pathen in alhendoh ho hi, eiho hi mi tilkhou ding ihiuve. Mi tahsan sudet ding ihiuve. Eiho hi igentheina a jong, ikah ni jongle kap pumpuma, mitlhi long pumpuma mi tilkhou ding ihiuve ti. Jesu Christa cross a khatvei lai tauvin, sopite ho, nang le kei lungneona ding thu khatcha seipon ahi. Nang le kei lungneona ding, thasetna ding khatcha seidoh poi. Pa, amaho hi ngaidam in, ijeh inem itile abol hepouve. Pathen loupina chang hen. Tuna hi Christian ho jouse, pengthah chate jouse, Jesu Christan athisan a chohdoh ho jouse ho hi, eiho hi idammo, ikipa pet keu louva, iveiset, idammo, ivangset kom jongle, eiho hi mi tilkhou ding ihiuve. Mi tahsan dang ho gospel twicheppi ding ihiuve ti iseidoh u. Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh uvin tin, mi mina seikhel seival um le kingaidam u ti kakipah e. Pathen thuhing lhagao a ijung kho, jat chom chom a jung khona ding thupi a eiseidoh piu Reverend Lungsei chunga kipa thu iphong un. Tun vahchoi la sa dingin gollhang nga ngam na kou tin. Aman vahchoi la hin sah jou jou teng le kipa thuseina Upa Sutjamang Chairman MED in aphat ahin kilopi ding neihetsah uve. Vahchoi lasa ding gollhang a ngamna kou te. Hello, hello, hello. Pathen vahchoi la, akhut phangkom tong sunga ti chu insang kate. Houbung la hin, hi bonchauva hi ading asa thei chanin, jong sa thei hi. Ei huhhingpa, ei pui le nei chingnai, ei tobang hung lhung jongle kahoi e. Hoi le go kithona a isel ding, akhut phangkom tong sunga, akhut phangkom tong sunga, akhut phangkom tong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phangkom tong sunga. Ilungset panin, avan lungmonna thu nei lhamon e, athin khunin ei koiyin kahoi e, akhut phangkom tong sunga, akhut phangkom tong sunga, akhut phangkom tong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phangkom tong sunga. Alungsetna kin sumil jou lou ding, ka Pathen toh eikhen jou ding umlou. Iti chan hijongle eilha lou ding, akhut phangkom tong sunga, akhut phangkom tong sunga, akhut phangkom tong sunga, itobang hung lhung jongle Vote of thanks sei masangin Secretary hung intin thilpha bolna khat ngai nei lhon ta ding kati. Pastorate area bituh pe masa, achai masa apanin athumna chan ho hi, kipa thilpeh kaga peh nom uvin Mission Department minin, amasapen a dingin Ningthi Pastorate area hiding ahin kipa thilpeh, hichin simin katin adang hi kibang soh kei tai. Hiche hi kum 2020 sunga dia bituh kigonpeh, apeh chai masat pen jeh uva, kipa vetsahna Central Mission Department in Ningthi Pastorate Area te kipeh ahi. Apeh chai niu ahile 12/2/2020, Upa Sutjamang, Chairman, Reverend D. Lukholal Haokip, Secretary, ECA MED. COVID-19 kum ahi vangin area ho hin abonchakeiyin bituh pechai soh kei uve, Pathen loupina chang hen. Ningthi Pastorate Area, Area Secretary pa hung intin, che hung kikhutsan le phante chair toh. Abana anina dinga Leimata Pastorate Area te 25/5/2020 a pehchai u ahin, Leimata Pastorate Area Chair, Secretary um le Second umlou ham? Um e, um e. Abana athumna dinga Imphal Pastorate Area, apehchai niu 2/6/2020. Amahon jingkah langa apehchai jeh uva kipe masa ahi. Abana Leimata Power House Pastorate Area ten 2/6/2020 apehchai u nilhah langa. Phat hi thotho ahivanga chu. Kei phat hi chan chu tante. 45 channa. ECA Mission Department Delegate Conference in atiu chu. Tukum dammo veiset toh, i toh, akingap lel mama thouvin. Ahivangin Pathen henga itauvin, nangho jong natao diu kagingchan, kei jong chule committee ho jong akitauvin taona pumin ina galdon u nahile, Pathen lungsetna in kingap lel thim jongle, iga lut u le, ahung kichai pai kit jeng tan. Chu jouse hi, ijakai eibolsah thei uva, phat pha le tidam ludam eipeh uva, tongdoh thei a eikoi uva, Pa Pathen ahi jeh in, amasapen ten Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Mission natohna hin, tuchan a ilhun nau hi abul ana um ahin, abul ana pan ho chu lhomcha khat mission fund ana tohkhom uva, ningkum Joint Conference jong chun history themkhat kana seitan, lhomcha khat ana tohkhom uva, Pakai gam natohna tila chu gamthim ana kiti ahin, tuhin gamthim iti le akihethei tapon. Gamthim natohna, gamthim board jong ana kitin. Hia chu, mi masa ho, pate nute ho, kahin geldoh kit uvin, amahon leiset a eiumpi tahiu jongle, amaho Pathen in amanchah jal uva chu, hung kipe sonson a tua committee ho chunga hung kingam a, nangho toh iga tohkhom thei u ahi jeh in, eina dalha ta jong ule, lamkai masa ho jal in Pa Pathen thangvahna kape ahi. Lamkai masa ho, insung mite, atu achate ho jong Pathen phattheiboh hen lang. Hiche chu, kipa thu masang jep a kaga sei ahin. Tu Delegate Conference ikikhop nauva hin, a leading role chu delegate ho ti ding ahi jengin, delegate conference ahi jeh chun, delegate na chun koi koi ham itile, pastor, upa, layman, area level a hung kilhengdoh ho chu, nga jong hung thei umin, gup ti ho jong hung thei umin, khat le ni hung thei jong umin. Ipi jongle hung thei ho jouse igelkhoh uva, Pakai gam natohna ahi tia, nangho jong toh ding tham ding dang nama jongle, Pakai gam gelkhohna nahung jeh uvin nangho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kahin sei in ahi. Chukit le, eiho seh seh hung hithei lou ahin, houbung tinin Pakai gam khohsahna a missionary box hihen lang, thilpeh lam hijongle, ahung pang uvin ahile, siki makhai isep khom uvin, field inei hova toh thei thei ina toh ho. Eiho vang chu iti kisei ding ham, kihom thom mama nalai hin. Field a um hon center ho iti nahi uvam. Thu kisei jong nei ngaisah pouve. Toh ding vang kisei sei jenga nei tohdoh sah pouve ti jong um nante. Hijongle Pathen lungset in itong itong uvin ahile, tuni chan hin toh lhinglel um hen lang hijongle, itoh thei ho jouse, itoh toh ho jouse jal in, delegate member ho ahin, houbung te ho jouse chung jong kipa thu kahin sei e. Chukit le amun houbung, D. Phailen houbung hi, ajouvin chairman pan kiphatlamna thu ahin sei in, akithum til lai jong chun amasa hi tulai thu chu a protocol dih le dihlou jong akive tapon. Telephone a hi kihou masa ahin, mobile phone a kihou masa ahin. Amahon nasatah in ei welcome uvin ahile, tachu keiho anung kajui uva, amaho in, keiho sanga amahon kot eina honpeh masat uva, eina phalpeh diu va chu iboldoh u ahin, houbung te chunga jong Pakai min kipa thu thupi tah kahin phongdoh in ahi. Hijeng bou chu ahipon, houbung ten ijakai hi kingam ahin, lhunna gena hospitality lam hihen lang, neh le chah lam hihen lang, chule don le ijakai hijongle, usher lam jong amahon eiboipi uva, ei committee ho hi chat louhel a, amaho, keiho bol ding jong amahon eibolpeh soh kei uva, hitia hi eijin lhun uva eibolpeh ahi jeh uvin, houbung te chunga kipana alen lheh jengin kipa thu kahin sei in ahi. Chule gel jong ana kigel phalou, hiche live telecast hi eihin bolpeh uvin. Sum le pai lhahsam jong chu thuchom hitale, kagelna uva jong live telecast bol ding toh kagel momo lou ahi, kigel but lou ahi. Ahijongle amahon hitabang hin eihin bolpeh uvin, houbung te chunga jong nasatah in kipa thu kahin phong in. Hitabanga live telecast um ding lam kihe le, eijong phat khat ana kithum le speaker khat beh jong kipang le phata dinga kati hi. Kakisih thim thim tan. Ahijongle, phat kit jongle, tua sanga phat kit le ibol teng ule hung kiha got diu katahsan in, kathanom in. Hijeh chun live telecast eibolpeh ho chunga jong kipa thu kahin sei in, naote ho, usher a jong eikithopi uvin, ijakai a, eiho insunga kitou, amaho polanga dapthu a jong pang ahiuvin, chuho jouse gel a hile, Pakai gam na itohna ho abulhing seh ne, kipah lheh jenge ti chu, houbung mite chunga kahin phondoh ahi. Chule, naote ho, chate ho, kin um seh le, ECI Centre Choir ho hi napan jing u ahin, eihin kihe jou jai lou ahin, lamkai ho kidong hen lang le ahet diu ahin, hoilai lai chu nache uva, hoilai lai chu napan ham kihe lou ahi. Ahivangin avangvut ihetna ahile, nangho hi ECI program jouse nadel u ahin, nangho chunga jong Pakai minin kipa thu kahin phong uvin, nangho cholam ti ho tabang, ahiloule cholman ti ho tabang, ima jong hi ahi chet chet a kibol jou lou lai ahin. Tam kit kit lam le chun, akisei phat le min nangainom be ahiuvin. Sum le pai dinmun hung phatdom phat le kaga ti ji ahi ken. Sum le pai dinmun hung phatdom phat le nangho jong chu themkhat hung bulhing jep in tin, tua sanga hung pha jep ding kakinem in, ipi jongle, hitia nana um pehpeh nauva, nana kiang neilou nau le, phat lang khat um jeng nante ti chu kahin seidoh ahin tin, Pathen jal in gunchu tah a napan nauva, gollhang ho, nungah ho, chate ho chunga Pakai min kipa thu kahin sei in ahi. Field Superintendent ho jong, ahithei chan nahung uvin, Manipur Mission Field a pa hi, tunia hi houbung program um jeh chun chuti athum in ana che masa tan. Pastor Kami Singluang, ama bou chu pang den lou ahin hijongle, adang sei um den uvin, Field Superintendent ho chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Chukit le tu chunga speaker a eipanpi ho, Reverend ho, amaho chunga hin kipa um mama jengin, thusei ding nidanga chu kin khat inei le, koi ikou diu ham, ECA pulama mi ho, ti ho kikou ji hin. Tuvang chu Pathen lungset in, hun khat iga kou le, abana list kou ding jong chu umsa hita chu. Athohkit a jong ikou ding le kou ding umsa ta. Pathen phattheibohna jal in thusei ding jong hi Pathen in, Pakai lhachate ho eipeuvin lungdon um tapon. Ei jong hi kichang lou lou hitan. Igel a hile kipa mama jeng, speaker ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, chule conductor ho jong hita chu tahsan jal a kihou chet chet jong ahipon, ama hi gong ute, tia hi committee na kigong jeng ahin, conductor ho jong, chule taona mang ding ho jong hita chu good faith na ibol jong tamtah um ahin, hijongle thanom le kipana pan ho jouse jal in nangho chunga kipa thu kahin phongin ahi. Recording secretary teni, Pu Gentinlam le, chule Golhang Khailun, amani jong gunchu tah in apang lhonin, Pu Gentinlam jong, doctor ho super specialist ati dan uva chu, recording secretary super specialist ahitan. Chule Golhang Khailun jong joint conference ibol uva chu amchan akhosa anatoh kavet na ahile, amani hi All Manipur Christian Fellowship ahilou conference kibol hen lang recording secretary in kipansah jongle, amani lhingset lhahsamna bela bol thei ahitai ti chu kamun. Lungdon um tapon, amani chunga kipa thu kaseiyin, amani jeh in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule, tohkhompi Central Mission Committee ho jong hi, kin um e, sei ding bol ding um e tile, achom deu, achom chom a cheng kihi jongle, secretary in thu ahin tol ahile, hitichun thanom le gunchu tah in ipang cheh uvin ahile, tohkhompi lamkai ho chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Chule office staff lama konin, registration hihen lang, ima themthem, tham ding, bol ding, dop ding um a jongle, naote ho nei kithopi uvin, nungah Vanneikim, Pa Onkhohao, Pa Mangoulal, chule Golhang Letkholen, chule Golhang Kaplensei, staff lama konin jong amahon, mipi hung lhun masanga pat a ijakai ina kithopi uva, ana pang jing ahi jeh uvin amaho chunga jong, conference in kipa thu kiseiyin, atum ben ima thilpha kibol jou hijongle, Pakai gam a napanna ho jouse hi igel a ahile, kipa mong mong e. Tua jong hi angahna hilou lai ding, ikikhop kit teng ule nahung pan kit diu. General Assembly a chu nahung pan kit mai thei u ahin. Hoilai a khan ibol keu nahung pan kit diu ahin, nangho jong hi gunchu tah a, atil a pat a napang jing sa nahiuvin, sei hat hat ngailouva, gunchu tah a ipanna ho jouse jal in kipa thu kahin seiyin ahi. Tui a 45 veina, tuni lha hi kikhen ding ahitan, 46 veina hi Pathen damna eipeh uva ahile, area level a delegate conference ho hung kit ding teng ule, pastor ho lamkaina hung hi ding ahin. Bitu jong tua, jani isei u chu themkhat ikihom tho soh kei uvin. Pastor ho hin, member ho hi nan tilkhou diu, hiche sanga chu iha bol diu ahi ti hi, area pastor ho nahung ha pan uva, area pastor ho kiphatlamna nanei lou diu. Hiti di Pathen gam a hita toh diu ahi ti nangho ha panna vanga, member ho, upa ho toh, chule layman ho toh kitho uva, tukum a ibitu sem ho jong ihom tho uvin, alhom a ihom tho hilouvin, Pakai natoh ding tampi imu jeh uva chu ihom tho isah u ahi jeh chun, idam uva kum kit teng le hoilai um khat a ikisuto teng ule, bitu hihen lang lolhinna hijongle tamtah toh pangkhom cheh dingin naheng uva kahung tauvin ahi. Tu hi kikhen ding u ahitan, kum kit a, kum kit tokah kimu lou diu ahin, Pathen henga jong kitao kop jing u hitin, tao khom jing u hitin, keiho jong nei taopeh uvin lang, committee kahi man uva chu amo lhin lhin jong kahi pouvin. Nei taopeh diu, nei suthahat diu, keihon jong nangho kahin tao kop jing u ahin. Hichun kitao kop u hitin, thanom le kipah a kum kit le, Pakai mi lungsetna noiya kimuto kit dingin, nachung uva kipa thusei toh koma vailhahna tobanga, vote of thanks kasei hina jongle, chairman hin eini chang kan sei be in. Hichun nu le pa te tun lha maicham a hung ho jouse jong na chung uva kipah soh kei uvin, ima jouse hitia i pankhom a, lasah thusei i pankhom hi i lolhinna hoi in, nangho jouse chunga kipa thusei le mailam a Pathen lungsetna kimangcha khom kit a pangkhom cheh dingin neng uva kahung tauvin, Pathen in bon un phattheiboh peh tauhen. Abana ana chal kit utin. Tuni lha phat chomcha i khop khom sung uva conduct kan luna hi seilhing lel ahilou le bol khel ama le Pathen mina kingaidam diu hin tin. Tua hi program a ana um lou. Angaina mong a kikhen nilhah le recording secretary report ti hi hung um intin. Recording a kona report akichai chai teng le vahchoi lasa ding Centre Choir ho hung hintin. Centre Choir ho la hin sah chai chai teng le benediction Upa NT Kama ama chu phat ahin kilo pe kit hitante. Tun recording report ding hon kou taute. Recording report pa hi program a um kha lou jeh in, guntah in jong ana kigong be lou ahin. Recording secretary report dinga hi kei kahung din teng pastor te ho hin nom asa mo thim jiuvin. Tuchung vang koima min jong kisei ponte, thipchet a kium ding ahi. Report hin bol jing kate. Pathen thusei ho, Reverend Ginkhosem, Executive Secretary, Reverend Seijalam, Executive Member, chule ama hi devotion a ahin, Reverend LB Angam, former Executive Director ahin, Reverend Lunkhosei, MED member, tun lha a. Cheng chu tuchunga Pathen thusei ahin. ECA annual khompi sangin i thusei u asot jo jin na, tuchung hi. Tun lha hi achom nilhah pen ahung le hi thet thup kit in. Tun lha chu keiho ngaidan a hi dahkal ni ahung lhing doh ti tima chu kana gon u ahin. Ale achom pen in ahung pang kit in. Tu jingkah lah ho ahung sao thim in. Ipi jeh a sao ahi doh ti hi recording langin kho kana khol khol le tuchunga speaker ho kipe hi achun len behseh in ahile. Asunga hi kivei den dan ahi. Chu thusei in asao kha dan ahi. Ti chu kamudoh dan u ahi. Area jat hi 25 ihiuvin, houbung hi ECA pumpia 225 i um tauvin, houbung in jat hi 6621 i lhing tauve. Ahinla missionary bok khai thei jat hi 6352 aumin, akhai thei lou hi 269 aumin. Tunia keini ngaidan hile chu mission chairman le secretary kidong hen lang le ipi jeh a khai lou ham kiti le eidonbut thei lhon de o ti ngaitona kanei un. Ahile area te kidong le eidonbut thei diu o ti hi ngaidan kanei u ahi. I velvet diuvin Pakai minin katauve. An ngolna nehsih pe thei jat 2412 ahin. Houbung missionary chom thei hi 58 ahin. Achom thei lou lai hi 6563 ahi. Tin le mimal missionary chom thei hi 190 plus tukum a din 18, 208 alhing tai. Area missionary chom thei hi 16 ahin, area khat a missionary chom thei lou lai hi ko ahi. Area report bol thei lou khat aumin, hichu a area min hi abbreviation in kansun in, asauvin jong kasei ngam pon, LLPA ahi e, koi hoi dem chu kahepoi, kisei tahtah ngam lou dan ahi. Abana field report, field report hin peng katin, ECA in mission field hi tuhin gup inei uvin, Sekul hi thum inei uvin, Pathen oithah COVID-19 in 28 imudoh un, baptize jong field a hin 28 aumin, lekhabu le Bible ana kihomdoh mong mong 127 ahin. Mission field ho hahsatna pen tujan a houbung miten ingaito ding u chu, ahahsatna pen u camp hile, crusade hile, sum le pai umlou jeh a bol thei jilou u ahi, ti chu ahahsatna pen u ahi. Mission Department in budget Pakai kum, kum 2021 a dia anei u chu crore 1 lakh 54 le 95,000 ahi, ti toh ga phongdoh utin, ajole tu jingkah a tolom hi ijat ahi dem o tia na lungthim kei loi um ding ahin, 6,400 le cheng 10 ahi. Abana anom deu deu hin report ning kati, chomcha khat, tam be lou khat. Vahchoi lasa them pen hi Nu Tinbem ahi. Ipi jeh a them kasah lhon ham ti hin sei kit ning katin. Ana them soh kei un, athep chung chonna ahin chan theina chu, aphat toh kitoh chet a la hin sah thei jeh a chu them kasah u ahi, ti chu ga sei ing katin. Thusei hi mi li inei un, khat hi call speaker kahap un. Adap adap. Hiche pa hin thuchih khat asei in, pastor ho le tunia delegate seisen na ngaito diu, adonbut koi a um thei dem ijole, moderator pu jong kan doh mai thei hi. Reverend Seijalam a hin call speaker chu. Athusei chih sei chu, sei ding tamtah kanei poi, ahin seinom tamtah kanei e. Ipi seina ham ti chu, ijole kan doh mai thei hin. Idoh, ikidonbut diu ahi. Thuchih. Che seh seh jong hin angol behseh poi ti vang het thei ahi na. Ahile hot speaker khat kapeuvin, tuni lha a pa ahin. Reverend Lunkhosei hot speaker. A hot tia chu ase lam hilouvin, anom lama hot ahi. Ama thupi ijat sei jongle atup pen chu kitilkhouna umlou chu khantouna umlou ding ahi, ti chu athupi atoipi pen chu hi ahi. Ti chu kan tahdoh hihen lang. Vaihomna a bol lou dinga thilpha neo khat in sei ing kate. Vaihom lai le revival program pudoh jeng lou ding. Vaihom member ho revival bol khum lou aphai, ti e. Chuchu khat hin tin. Chairman in phalna pe nailou a, chairman in phalna eipeh jeh in kakipah e, ti ho vel hi mo seisei louvin thil aphai ti e. Thil akive kimvel in, aman microphone kikou a, la a chairman in phat eipeh jeh in kakipah e ti, chairman pan akhut phat pe mong mong lou. Chutobang hi iha bol lou diuva thilpha ahi. Anina a, program a kisun lou ho hi mo bol bol lou ding ahi. Aphat lai le aphanan, aphat lou teng le jalahna molphouna chan thei ahi jeh a hi kiven mama ngai ahi, ti hi suggestion kolum ahi na. Teng le eiman ijui jou lou ding thil ho program a mo gu. Ipi ahi de o, secretary pu kidong le ahi de o. Devotion pung 6 in agong in ama thou lou lai ahi. Ya hi, ijo lou ding ho hi program a mo sut lut lut lou ding ahi, ti ahi. Chutobang hi neokhat kaga sei un. Teng le, pastor ho jong vaihom a ahung teng le, thinglhang a mang chom ding ham, gamleng ding ham banga hung jeng lou dingin dei aum e, ti chu kamu dan u hi kit ahi. Pastor khat hi, gamleng a kon ding ham ahilou le, lou a kon ding, lou vat ding hile kilom tah a kisem jeng loi phabep um ahi. Choi chih thei jep ding. Ahinla hiche sang chun, pastor hin ana, na chu suit le tie abol ngap lou jongle, ahithei le a pastor uniform, anoi nung pa chu, sangkhol pa beh chu hin ah le pha dem, ti hi. Hiche hi secretary in notice abol teng notice ajao thasah le apha dem. Session tampi peh teng le anom ji hi in. vaihomna a, very talkative vaihom member jong chu aum thouvin hijongle tu chung vang kingaidam tahen tin. Hijeh chun talkative member ho chih theilou le kit ding, amin u kiphong mai thei ahi. Kei pang hijongleng Khailun in abol ding dan chu tunlha example khat kaga pe ahin, aman ahin jui jom ding ahin. Hiche hi recording in report kabol pau hi kisosalna hilouvin, correction kipehna le suggestion kipehna ahi. Hijeh a hi delegate member ivaihomnauva hung me hung tui ahi ti jong chu namelchih jing jeng diu Pakai mina kahin tep ahi. Kakipah e. Pathen vahchoina dingin Vanmite Lenna ti hin sauvin kate. Pathen jana mipi bonchauvin ga ding ute. A45 vei channa Delegate Conference, Mission and Evangelism Department, ECA, thupi Christa a jungkhouvin ti hi date 5 February 2021 jana Area Pastor Late Kholin in Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng mina ana thensuh, ana hondoh chu loupi tah le lolhing tah a manjou ahitah toh kilhonin, tuni date 7 February 2021 janin Upa NT Kama keiman Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng min maman khumkhahna kabol tan ahi. Taona mang ute. Atheng, atheng tia Seraphim le vanmi Daniel in avahchoi chim theilou i Pau Pathen le Kelngoi nou koma chun loupina ho, thangvahna ho huhpeh in um kumkho hen lang, atahsan cha vannoi leiset a um ho jouse chung le tuphat a hilai mun a um ho jouse chunga hin Christa a jungkho detna Lhagao chun tu le atonsot in eimapui jing